Nikum ah kha Chin Synod CNO Pingyai, Chin Synod nih kha Pingyai a rak ṭuan hrim. Ṭuan lo dingin kan ti tikah kha Hualngoram Pingyai Board kha pehtlai dingin kan ti tikah kha, tukum cu kan laklawh i, tukum cu kan laklawh i, nakum ihsin kan join ko ding tiin thu an rak nei. Thu thlahmi an rak nei, thu rel ciami an nei. Tukum ah tlawng ongsal zik thlang ah kha Pingyai Board Committee, Pingyai Board Committee kha join dingin, Hualngoram Pingyai kha join dingin an chim tikah an meeting nak ah tla rei lo te ka tel ve ko. Ka tel ve ko i, yang sile tla, Hualngoram Pingyai kha join uhla, khami ah, Hualngoram Pingyai kha join uhla, NUG join mi thotho si i, khami nan join thei lo le cu, lawlaw se cu tlawng tla rak ong hrih lo a ṭha ding. Ia tile ram pakhat vekin, cozah pakhat vekin kan feh tikah kha hiti ia ti cu a ṭha lo. Cun a poimawh bikmi cu ram pakhat Ditandra cozah, Ditandra cozah pakhat sungah ukchuk i pahnih tang Pingyai pahnih feh vek kha thil ṭha si lo ruangah rak ong hrih lo uhla a ṭha ding tla ka rak ti. Kha kha CNO CNDF lam nih, CNO CNDF lam nih Uklika tlawng ong an siang lo ti zawngin an ti. Hualngoram Pingyai Board Committee an join le cu Kawlik tiang hman ong thei si. Kha tla kha fiang ten kan sim ko. Cule pakhat ka rel duhmi cu kha amah number 4 an kaimi pa kha khami tlawng i headmaster cawng uk a si ko. Cun an rak rennak tla kha Mucu tlawng cabu, cabu karlak ah Jatpha sungah Mucu cabu pawl thawn an nen i an thup i an renmi si. Nain, hmanah kha pakhat ka rel duhmi cu amah tesaya, tesaya tete an um. Hualngoram palik le Reserve Force le ukchuk i a phuai pawl nih kha Tarin Aya number 4 umnak inn pawl kha an check. An checknak i an kai ngahmi si, CNO Pingyai tlawng si ko. Anmah khami kha cu phe ding a um lo. Ia tile, CNDF i an army chief hrampi thawn ca in kuannak ah tla khami tlawng kha kanmah CNO tlawng si. Ti rori ko, a cakuanmi tla tu tiang a um lai ko kan hnenah ka sep ṭheh ko, CNO Pingyai tlawng si a ti. Curuangah in on sak uh tla a ti, a cang thei hrih lo, hi vek hi ukchuk in a feh. Cun Hualngoram i a kan feh dan hi HPO nih i meeting nak an nei i thu a tluknak a tuahmi vek ṭheh in kan feh. Kei tla HPO tang i department pakhat vek ka si, kakuai department ka si ko. Cun an kaimi kha a hmaan ko. Cun CNO, CNDF lam nih kan milai, kanmah support tu in kaisak an timi pawl tla kha i Muisiwa thawn patetmi si ko. Met an timi Yama khami rit thei si 4000 thawn an kaimi pawl kha kan milai an si. Hi pawl hi, kan sport group pawl kha, in kaisak an timi kha palik le Teo Prisumu i law and order a fehpitu pawl nih a dik ve um loin zohman an kai lo. An kai le cu kainak kha a um si ko. Hualngoram ah raltlan tampi an um, an um tikah thil sual tuahmi tampi an um. Thuṭhimnak ah motorcycle fir maw, dawr phauh maw, phone fir maw ti vek kha, kha vek kan kaimi pohpoh kha, kha vek kan kaimi pohpoh kha kanmah milai in support tu in kaisak tiin kha tu le tu CNO, CNDF lam in kha thu a thleng ringring. Upri Sumu i kan tuah tikah, ṭia Upri Sumu i Kusulu hnaih tiangin kha khati vek an ra rol le cu a cang thei lo. Falam myone a si ruangah kan thu ti vek kha a cang thei lo. Kha kha kan thei fiang a ṭul. group pakhat le pakhat, phuai pakhat le pakhat zah awknak a um lo le cu hi vek hi a thleng ringring ko ding. Amah kha Chin Synod i an ongmi tlawng kha, Chin Synod kha CNO pingyai i fehpimi kha an ongmi tlawng i cawng uk a si ko, a hmanmi si. Lungawi.